ni fydd falle'n ymuno dros y we hefyd. Mae'n dda i gael bod gyda'n gilydd yn addoli yr arglwydd. Mae yna wahoddiad unwaith eto i chi, mae'r tywydd yn braf, felly os ych chi yn dymuno dod draw i'n gardd ni ar ôl yr Oedfa am baned a sgwrs, bydda hynny'n hyfryd, ac yna mae yna Oedfa arall gyda ni yma eto am 5 bar. Croeso mawr i bawb i hynny unwaith eto. Wel, na ni weddio, na ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd yn awr. O, Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Rydyn ni yn diolch i ti am ddod â ni ynghyd fel hyn. Yn diolch i ti am dy ofal di drosto ni. Ar hyd yr wythnosau diwethaf yma, yn gwybod bod rhai wedi bod i ffwrdd. Ac arglwydd rhai yn llwyddo i gael rhywfaint o wyliau a gorffwys ag dad, ni'n gweddio, y bydd yr amser yma wedi bod yn amser da, yn amser melys, yn amser o adferiad corfforol ac ysbrydol i lawer ohono ni. Da, ni'n gwybod bod eraill ddim wedi cael gwyliau ac falle dan straen ac efo pwysau yn y gwaith ac arglwydd ni'n gweddio am nerthu'r rheini. Dad, ni'n diolch i ti am ddod ac ymwelwyr, diolch i ti am y cyfle sydd i bobl sydd methu bod yma i ymuno dros y we. Dad, ni'n dod at y ti yna. Ni'n dod i'ch geisio di. Ni'n dod am ein bod ni yn credu dy fod ti yn heiddi ein addoliad ni. Ni'n dod am ein bod ni yn credu bod gen ti rhywbeth i'w ddweud wrthyn ni. Ni'n dod achos ni'n gweld bod ni yn anghennus. A mae'r unig un sy'n gallu cwrdd â'n angen ni yw ti dy hun. O arglwydd. Helpa ni felly. Ni'n dod yn waglaw at y ti, ni'n dod bore yma falle'n llawn amheuon ac ansicrwydd a falle hyd yn oed anobaith i rai ohono ni. Ni di digaloni a di diflasu'n llwyr. O arglwydd, ti'n gwybod be sydd yn ein calon ni. Ti'n gwybod be sydd yn ein gwynebu ni y bore yma. Ni'n gofyn yn dy ras di, yn dy gariad di, a wneud i unwaith eto ymwneud â ni trwy dy air di, a wneud i siarad â ni yn nerth yr ysbryd gla, os gweli di fod yn dda. O dad, clew ein gweddi ni nawr. Bydd gyda ni yn yr Oedfa hon am ein bod ni'n gofyn unwaith eto yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O ganon ni enmynd yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 177 yn y llyfr yma. Craig yr oesoedd, cuddia fi. Fy mwyn yr holldwyd di. Boed i'r un y dŵr a'r gwaed gynt oedd ystlys friw ag aed. Fy nglanhau o farwol rym ac ei ogrwydd. Pechod llym. Ac ymlaen. Nw'n ni sefyll i ganu, ond os newch chi cadw'ch masgiau chi ymlaen.
O'n i'n mynd i ddarllen o air Duw, ac i ni yn tynnu at ddiwedd epistol cynta Ioan. I ni ym Mhenod 5, ac adnodau 6 i 12. 1 Ioan 5, adnodau 6 i 12, ac os Duw a'i mynd, byddwn ni yn gorffen y llythyr wythnos nesaf. Dyma air ein Duw ni. Dyma'r un a ddaeth drwy ddŵr a gwaed, Iesu Grist. Nid trwy ddŵr yn unig, ond trwy'r dŵr a thrwy'r gwaed. Yr ysbryd yw'r tyst, a mae'r ysbryd yw'r gwirionedd. Oherwydd mae tri sy'n tystiolaethu. Yr ysbryd, y dŵr a'r gwaed, ac mae'r tri yn gytun. Os ydym yn derbyn tystiolaeth pobl feidrol, mae tystiolaeth Duw yn fwy. A hon yw tystiolaeth Duw, ei fod wedi tystio am ei fab. Mae gan y sawl sy'n credu y mab Duw y dystiolaeth ynddo'i hun. Mae'r sawl nad yw'n credu Duw yn ei wneud ef yn gelwyddog. Am nad yw wedi credu'r dystiolaeth mae Duw wedi ei rhoi. A hon yw'r dystiolaeth, bod Duw wedi rhoi i ni fywyd tragwyddol. Ac mae'r bywyd hwn yn ei fab. Y sawl y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. Y sawl nad yw mab Duw ganddo, nid yw'r bywyd ganddo. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Yn ar blant, mae yna air yn codi fan hyn yn y darlleniad. Gair ni'n mynd i feddwl am lot heddi, a fi eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n deall beth yw'r gair. Y gair yw tyst. Tyst, neu tystio. Ar os unrhyw un yn gwybod beth yw tyst?
Unrhyw un o'r plant yn gwybod beth yw tyst neu mwy nag un tyst yw tystion. Chofod beth yw e? Unrhyw un yn gwybod beth yw'r gair Saesneg i ddechrau? Mae hwnna'n gallu bod yn help weithiau. Come on, Georges. Beth yw tyst? Na, oce, na i weid wrthoch chi, y gair yn Saesneg yw witness, neu witnesses. Nawr, os unrhyw un yn gwybod te, be mae tyst neu tystion yn gwneud? Be maen nhw'n gwneud? Unrhyw un yn gwybod? Na. Sori, cael fi'n anghofio bod yna galw fi dyna. Ardderchog, diolch Cai. Yn dweud be sydd wedi digwydd. Okay? Dyna mae tyst yn gwneud. Maen nhw'n dweud beth sydd wedi digwydd. Pam bod ni'n defnyddio tystio yn aml iawn? Pam bod ni'n defnyddio witnesses? Pam bod ni'n gofyn i bobl ddweud be nath ddigwydd? Beth ni'n trio ffeindio allan? Ni'n trio ffeindio allan beth yw y gwir. Ie. So dyna pam ni'n defnyddio tyst. Ni'n gofyn i bobl ddweud beth ddigwyddodd? Beth ddigwyddodd? Beth ddigwyddodd mwyn ffeindio allan beth yw'r gwir. Os o'n i bore yma yn dweud wrthoch chi pethau annisgwyl amdano fi fy hun, byddwch chi eisiau gwybod beth yw'r dystiolaeth. Beth sy'n profi bod fi'n dweud y gwir. Felly, enghraifft, os o'n i'n dweud wrthoch chi bod fi yn gallu rhedeg yn gyflymach na Usain Bolt, byddwch chi eisiau gwybod, wel, wyt ti'n gallu profi hynny? Os unrhyw wedi gweld ti, os yna unrhyw dystion, os unrhyw wedi gweld efo'i llyged nhw, bod ti wedi redeg mewn ras yn erbyn Usain Bolt a bod ti wedi giro fe, chi eisiau ffeindio allan beth yw y gwir. Os o'n i'n dweud wrthoch chi bore yma, mai fi yw mab Duw, byddwch chi eisiau gwybod beth yw'r dystiolaeth. Byddwch chi eisiau prawf bod fi'n dweud y gwir, achos mae hwnna'n beth mawr i ddweud, yn dydy? Nawr, oedd Iesu wedi dweud mae fe yw mab Duw. Ac oedd Ioan fan hyn yn ei lythyr yn dweud bod yna tystion. Bod yna rai sydd yn rhoi tystiolaeth, yn rhoi prawf fod Iesu'n dweud y gwir. Mae yna 3 tyst. A maen nhw'n swnio bach yn od i ddechrau. Y tystion, y rai sydd wedi gweld ac yn dangos mae Iesu yw mab Duw, yw y dŵr, y gwaed a'r ysbryd glân. Nawr, mae hwnna yn swnio'n rili odd yn dydy. A falle bod dim syniad â chi ar y foment be mae hwnna'n golygu. Sut mae y dŵr a'r gwaed a'r ysbryd yn profi mae Iesu yw mab Duw. Wel, dyna ni'n mynd i fod yn neud yn y bregaeth, oce? A felly, fi eisiau chi drio canolbwyntio a gwrando i weld sut mae'r dŵr, y gwaed a'r ysbryd yn tystio mae Iesu yw mab Duw. Oce, wel, cyn bod ni'n mynd ymlaen, ni'n mynd i ganu enmyn arall. Ni'n mynd i ganu rhif 370. 370 yn y llyfr yn y caned nef a deiar lawr fe gad ffynon. Iwch i pechaduriaid mawr yn glair wynion. Yn y ffynon gyda hwy minnau molcha. Ac mi gana fydd tra fwy. Hallelujah. Dyma'r dŵr a dyma'r gwaed redodd allan. Ac o'i ystlys sanctaidd gaid i olchi'r aflan. Hon yw'r ffynon sy'n glanhau yr aflanna. Yn dragywydd, mae'n parhau. Hallelujah. O, na ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
Mae gennych ni weddio dyn gilydd. Na ni droi at yr arglwydd. Ni ganaf fydd trafwy Hallelujah. Mawl i Dduw, mawl i enw di o arglwydd. Ie, i ni'n diolch bod ni'n gallu canu gyda'n gilydd y bore yma. I ni wedi cael yn rwystro rhag wneud hynny a mor hir. Ac o arglwydd ni'n diolch felly bod na gyfle ac bod dim byd i'n rhwystro ni. Ond ni'n diolch allan fwy hyd yn oed na hynny bod gennym ni rheswm i ganu. Mae gennym ni destun can. Mae gennym ni un sydd yn heiddi ei foli. Un sydd yn deilwng o'n mawl. Un sydd werth codi'n lleisiau ni mewn can amdano. O arglwydd ni'n ni yn dyfolu di. Ni'n dyfolu di am dy fawredd di. Ni'n dyfolu di am dy gariad di. Ni'n dyfolu di am yr efengil, am y newyddion da yma, newyddion gwerthfawr yma am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n dyfolu di am y dŵr a'r gwaed, a'r aberth yma ar y groes. Ni'n dyfolu di bod na fywyd tragwyddol yn cael ei roi i ni trwy'r mab. Ni'n diolch i dod ti o dad wedi rhoi dy fab dy hun, yr anwylyd, yr un mwyaf gwerthfawr. Wedi rhoi troso ni, wedi rhoi i ni. Ni'n diolch ac yn dyfolu di am y cariad rhyfeddol yma. Dad, ni'n gofyn am dy gymorth di. Wrth i ni glywed fan hyn am y tystion. Wrth i ni feddwl am y dystiolaeth i pwy yw yr arglwydd Iesu Grist. Mae hynny yn syth yn awgrymu fod na berygl i beidio â chredu. Yn ei fod angen profi'r pethau hyn. Mae yna awgrym yn syth y gallen ni wrthod y cariad rwy ti wedi i ddangos tuag ato ni. A gwrthod credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac, fel ddarllenon ni, os nag ni'n credu, ac os nag yw mab Duw gennym ni, a does dim bywyd gennym ni. Ac arglwydd felly, ein gweddi mawr ni, y bore yma yw arna ti i'n helpu ni i rando ac i dderbyn y dystiolaeth rwy ti wedi roi. Ein gweddi penna ni yw y bydd pob un yma, pob un sydd yn gwrando ar yr oedfa hon, ac i arglwydd. Trwy'n byd ni, pob un sydd yn dod dan sŵn dy air di, y bydd yna ymateb o ffydd, o gredu, o dderbyn
Ie, derbyn y map, derbyn bywyd tragwyddol. O arglwydd. Arglwydd, ni'n gwybod bod ni'n methu gwneud y pethau hyn yn erbyn hunan. Arglwydd, dyna pam mae'r ysbryd fan hyn yn cael ei bwysleisio oherwydd rydyn ni angen i'r ysbryd ei hun i ddod ac i weithio yn ein calon ni, ysbryd y gwirionedd i ddod i roi bywyd newydd ac i agor ein llyged ni o arglwydd. Trwy'r haf felly, dostyrio wrtho ni, galwa ni, dena ni ato ti dy hun. O arglwydd. Arglwydd ni'n parhau i gyflwyno'r sefyllfa yn Afghanistan i ti. Dad, ni'n gwybod y bydd llawer o dy bobl di wedi bod yn peryglu i bywydau nhw. A heddi nawr yn gosod eu hunan mewn perygl yn gwynebu marwolaeth mwyn dy enw di. Mwyn sefyll yn gadarn drosto ti. Mwyn cyffesu bod nhw'n bobl i ti. A dad, ni pryn yn gallu dychmygu os ni'n onest sy'n beth fyddai hi fod yn y sefyllfa yna, ond dad, ni'n gweddio dros y bobl di yn ei i defnyddio nhw. Yn rymus iawn yn yr cyfnod tywyll yma. A dad, ni di clywed pobl yn dweud o'r blaen, yn gweddio bydd yna Pôl newydd yn codi hyd yn oed ymhlith y rheini sydd ar hyn o bryd yn eleniaethus i dy air di ac i'r arglwydd Iesu Grist. Y bydd yna un neu llawer ymhlith y rai sydd yn lladd dy bobl di ar hyn o bryd. Bydd y bydde di yn siarad â nhw ac y bydde nhw yn edifarhau ac yn dod yn weision ffyddlon ac effeithio i dy deyrnas di. Dad, ni'n gwybod fod yna lawer o mannau eraill yn y byd ni, lle mae ddioddefaint, lle mae yna pob math o drychinebau a sefyllfaoedd anodd yn gwynebu pobl. Arglwydd, ni'n gwybod fod y problemau ar ein stepen drws ni. Helpa ni arglwydd i beidio a chau ein llyged ni i'r angen o'n cwmpas. Helpa ni i beidio caledyn calonau ni. Dad, i ni falle ar un ystyr yn teimlo'n analluog, ddim yn gwybod beth i wneud, sut ni'n gallu helpu. Arglwydd, helpa ni yn hyn, os gwedlu di fod yn dda. Dad, ni'n parhau i weddio dros dy waith di sydd yn mynd ymlaen yn ein gwlad ni. Ni'n gwybod fod yna cynadleddau a wersylloedd ac ymgyrchoedd di bod gwahanol sefyllfaoedd lle mae dy air di cael ei bregethu, di cael ei gyhoeddi, di mynd ar led. Ac arglwydd ni'n gweddio, nawr, yna ni glywed am ffrwyth i'r llafur yna, os gweli di fod yn dda. Dad, helpa ni felly. Bydd gyda ni wrth i ni droi yn awr ato air di. Arglwydd, ro dy ysbryd glân di i ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw y Crist, yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Gan ni emyn arall yn gilydd. Mi gan ni 267 yn y llyfr yma. 267. Arglwydd grasol. Dyrod ysbryd. Dysgu'n lefain aba, dad. Ro dystiolaeth o mabwysiad. Gad i'n brofi o'th gariad fad.
Dyro wir fodlonrwydd I mi, fod fe enaid yn dy hedd, llanw fy ysbryd a thangnefydd, cyn i'n fynd I lawr i'r bedd. Ni sefyll I ganu, yn gilydd. Yn yr Efengylau, mae dyn ni hanes am Iesu yn cwrdd â dyn oedd â mab sal. Ac yn ei sgwrsau gyda Iesu, wrth geisio help Iesu, mae'r dyn yma yn dweud y geiriau cofiadwy yma. Mae'n dweud, rwy yn credu, helpa fi yn fy anghrediniaeth. Rwy yn credu, ond helpa fi yn fy anghrediniaeth. A fi'n dwlu ar y geiriau hynny. Fi'n dwlu ar onestrwydd y dyn yna. Achos fi'n credu bod y geiriau yna yn cyfleu rhywbeth sy'n gallu bod yn wir am lawer ohono ni mewn gwahanol ffyrdd. Falle bod rai ohono ni bore yma'n teimlo, wel, ni yn credu, ond mae'n dal I fod gyfnodau lle ni'n ansicr. Falle bod rhywun arall yma yn teimlo bore yma bod nhw eisiau credu. Falle bod chi ddim yn Gristion, chi eisiau credu, mae'n rhywbeth yno chi sydd yn credu, ond mae'n dal rhywbeth yn eich dal chi yn ôl. Falle bod rhywun arall yn teimlo, wel, ie, fi yn credu, fi yn Gristion, fi wedi'n rhoi'n ffydd, fi yn yr arglwydd Iesu Grist, ond bob yn arach yn y man, mae'n jyst rhyw gwestiynau yn dod yn annisgwyl I'm mhen I, a fi ddim cweit yn siŵr. Falle bod rhywun arall yma, yn teimlo bod nhw bron iawn a cael eu perswadio I gredu. Maen nhw ar y trothwy, ar y stepen ddrws, bron ac am I drosodd, ond mae'n rhywbeth jyst yn I dal nhw yn ôl. Nawr yn yr adran yma, mae Ioan, cofiwch, yn ysgrifennu at Gristnogion. Mae'n ysgrifennu at eglwys, mae'n ysgrifennu at rai sydd yn credu. Ac eto, be mae'n ceisio gwneud? Mae'n ceisio eu perswadio nhw. Mae'n ceisio dangos iddyn nhw eto mewn rhyw ffordd newydd. Mae'n ceisio profi iddyn nhw unwaith yn rhagor, tu hwnt I ansicrwydd, tu hwnt I amheuaeth. Mae'n trio profi pwy yw
yr arglwydd Iesu Grist. Mae Ioan fan hyn, unwaith eto, mae'n sefyll yn erbyn yr gau athrawon yma, a beth bynnag yn union o nhw yn ei ddysgu ac yn ei ddweud, a mae eisiau i'w ddarllenwyr ac mae eisiau i ni nawr y bore yma wrth ddarllen y geiriau yma i sylweddoli ac i gredu pwy yw Iesu. Credu mai fe yw y Meseia. Credu i fod e'n fwy na proffwyd, i fod e'n fwy na dyn da, fod e'n fwy nag athro ryfeddol. Mae Ioan eisiau ni weld na fe yw y Crist. Fe yw y Duw ddyn. Fe yw mab Duw. Fe yw'r un sydd wedi dod yn y cnawd, wedi dod yn berson, wedi dod yn llawn o'r ysbryd glân, wedi dod i wneud arwyddion ryfeddol ac i ddysgu mewn ffordd awdurdodol, ond hefyd wedi dod i ddioddau a marw. Ac yna, atgyfodi. Dyna mae Ioan wedi bod yn gwneud trwy'r llythyr yma. Dangos dro ar ôl tro mewn gwahanol ffyrdd. Pwy yw Iesu? Fe yw'r un sydd wedi dod i roi ei fywyd mwyn ein cymodi ni gyda Duw. A mae Ioan, os newch chi fath ar ymadrodd, he's like a dog with a bone. Dwi ddim yn rhoi lan, mae'n dal gafel, mae'n dal i fynd at yr un pwnc tro ar ôl tro. Ac hyd yn oed fan hyn nawr, wrth oedd e tynnu at ddiwedd i lythyr yw. Dwi ddim yn stopio, dwi ddim yn dal nôl. Wrth gwrs, un o'r pethau ni'n gallu gwneud, pan ni'n trio profi rhywbeth, yw galw tystion. A fan hyn, mae Ioan yn sôn am 3 tyst. Tystion sydd yn dwyn tystiolaeth ar ran Duw i wirionedd pwy yw Iesu. A tystion, ni wedi cyfeirio at nhw'n barod, yw'r dŵr, y gwaed a'r ysbryd, adnod 7. Oherwydd mae 3 sy'n tystiolaethu, yr ysbryd, y dŵr a'r gwaed, ac mae'r 3 yn gytun. Os ydym yn derbyn tystiolaeth pobl feidrol, mae tystiolaeth Duw yn fwy. Mae Ioan bron a bod fel petai'n dweud, peidwch jyst dibynnu ar yr hyn i fi'n ei ddweud, edrychwch ar y tystiolaeth. Gwrandewch ar y tystion. Gwrandewch ar y dŵr, y gwaed a'r ysbryd. Na falle'n syth pan ni'n clywed am yr 3 tyst yna, falle bod ni ddim cweit yn siŵr be mae Ioan yn ei olygu, ond falle bod e'n taro chi fod y tystion yma ddim cweit yn debyg i'w gilydd ydyn nhw. Mae yna un amlwg sy'n sefyll allan, sef yr ysbryd glân, trydydd person y diwd yna, a mae Ioan yn cydnabod hynny yn dydy. Adnod 6, mae fel petai'n yn cyffesu fod yr ysbryd yn sefyll ar wahân. Diwedd adnod 6, yr ysbryd yw'r tyst am mae'r ysbryd yw'r gwirionedd. A felly, mae eisiau ni gofio hynny, cadw hynny mewn meddwl, ond y pwynt yw fod y 3 yma, beth bynnag yw un natyn nhw, ni ddod at hynny mewn munud, mae'r 3 yma, maen nhw'n gysylltiedig, maen nhw'n gytun. Mae'r 3 yma, y dŵr, y gwaed a'r ysbryd, maen nhw'n pwyntio at y gwirionedd sylfaenol. Maen nhw'n dystion, yn dystiolaeth wedi rhoi gan Dduw ei hun mwyn dangos pwy yw Iesu. Felly gadewch ni edrych arno. Hynny tro, syml iawn, jyst mynd trwyddyn nhw, gweld be mae Ioan yn ei olygu. Be mae'r pethau yma'r dŵr, y gwaed a'r ysbryd yn dangos i ni. Sut maen nhw'n profi? Ym mha ffordd maen nhw'n profi pwy yw Iesu. Na ni ddechrau dy'r dŵr. Dyma'r un a ddaeth drwy ddŵr a gwaed Iesu Grist. Nawr, i fod yn onest, mae yna chydig bach o anghytuno fan hyn. Ynglŷn â beth yn union mae Ioan yn ei olygu at beth
yn benodol mae'n cyfeirio. A falle mae'r prif reswm dros yr anghytuno yw achos rhywbeth mae Ioan 'di ysgrifennu mewn man arall, siŵr bod chi'n cofio fe os o'ch chi yma gyda ni, diwedd, neu tynnu am ddiwedd Efengil Ioan, pennod 19, pan mae'r arglwydd Iesu ar y groes, mae wedi marw, ac yn adnod 34 o Ioan 19, fe drywanodd un o'r milwyr ei ystlys ef a phicell, ac ar unwaith dyma waed a dŵr yn llifo allan. A mae Ioan yn ysgrifennu, mae'r un a welodd y peth wedi dwyn tystiolaeth i hyn, a mae ei dystiolaeth ef yn wir. Mae hwnnw'n gwybod fod yn dweud y gwir a gallwch chwithau felly gredu. A nathon ni weld ar y pryd pan o'n i yn yr adran yna, fod yr hanes yma, digwyddiad yma, mae'n arwydd o cael i Ioan. Mae'n amlwg fod e'n gweld wrth i'r milwr o'r bicell trwy ochr Iesu, a mae'r dŵr a'r gwaed yn llifo allan, mae'n rhywbeth pwysig yn cael ei ddatguddio yn fyna. A felly mae wrth gwrs, yn bosib neu'n fwy na phosib, rhan o be mae Ioan yn cyfeirio ato yw marwolaeth Crist. Ond fi'n credu bod gan Ioan rhywbeth arall, falle fwy sylfaenol mewn golwg yn gyntaf. Hynny yw, mae'r dŵr ddath allan o ochr Crist wrth iddo fe farw, mae dim ond wir yn arwydd o cael oherwydd rhywbeth arall na ddigwydd y mywyd Iesu. Ac wrth gwrs, cyfeirio dwi at ei fedydd e. Nôl, amser hir yn ôl nawr, nôl ym mhennod cyntaf, Efengil Ioan, ni'n darllen am Ioan arall, Ioan Fydyddiwr. Ioan pennod 1, adnod 29, mae Ioan y Fydyddiwr yn dweud hyn. Tranoedd gwelodd Iesu'n dod tuag ato, a dwedodd, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Hwn yw'r un dwedais i amdano, ar fy ôl i mae gŵr yn dod sydd wedi fy mlaenori, oherwydd roedd yn bod o'n blaen ni. Nid oeddwn un ei adnabod, ond deithim un bedyddio a dŵr mwyn hyn iddo ef gael ei amlygu i Israel. A thystiodd Ioan Fydyddiwr fel hyn. Gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel colomen ac fe arhosodd arno ef. Nid oeddwn un ei adnabod, ond yr un am hanfonodd i fydyddio a dŵr, dwedodd ef, hynny yw Duw wrthyf, pwy bynnag y gwelid i'r ysbryd yn disgyn ac yn aros arno, hwn yw'r un sy'n bedyddio ar ysbryd glân. Roedd yna wedi gweld ac wedi dwyn tystiolaeth. Mae mab Duw yw hwn. Fi'n credu mae fan hyn y medydd Iesu. I ni'n gweld mwyaf clir be mae'n golygu i ddweud fod Iesu wedi dod trwy ddŵr. Be mae'n golygu i ddweud fod y dŵr yn tystio i Iesu. Chi'n gweld oedd lot o bobl eraill wedi cael i bedyddio. Ni ddim yn gwybod faint, yn union, ond oedd llawer o bobl. A torfeidd yn mynd allan i gael ei bedyddio gan Ioan Fydyddiwr. Ond oedd rhywbeth unigryw am fedydd Iesu. Yn wir, pan ddath Iesu i gael i fydyddio gan Ioan, ni'n darllen fod Ioan i ddechrau wedi ceisio gwrthod, wedi dweud na. Ddim fi sy'n fod yn bedyddio ti sy'n fod yn fy medyddio i. Pam? Pam oedd Ioan mor gyndyn i fydyddio Iesu? Wel, y reswm amlwg yw oherwydd bod Iesu ddim angen cael ei fydyddio. Pwynt bedydd Ioan oedd fod e'n fedydd edifeirwch, yn fedydd o cyffesu pechodau, yn fedydd o dod ger bron Duw ac gofyn am faddeuant
am y gorffennol, o gael eich golchi yn lan a troi cefn ar yr hen bywyd a dechrau ar bywyd newydd. Oedd Iesu ddim angen hynny. Tasa ni'n mynd lan i afon yr Iorddonen i gael ein bydyddio, bydde llawer gen i gyffesu ger bron Duw. Ond fi'n aml yn meddwl am hyn pan ddath Iesu i lan yr afon Iorddonen, beth oedd ganddo fe i gyffesu? Dim. Hynny that silence would have been deafening, yn bydde fe. Dim byd ganddo fe i gyffesu. Doedd dim aflendid ynddo fe oedd angen ei olchi i ffwrdd. Ac eto, mae Iesu yn dweud na, gad i hyn ddigwydd. Mae'n dewis mynd i fewn i'r dŵr. Mae'n dewis mynd o dan y dŵr. Mae'n dewis cymryd arno fe ei hun yr symbol yma o olchi. Y symbol yma o farw i'r hen bywyd a bywyd newydd yn dechrau. Ac yna, wrth iddo fe godi o'r dŵr, beth sy'n digwydd? Wel, ni newydd glywed mae'r ysbryd glân yn disgyn arno fe. Yr ysbryd glân fyna'n tystio i'r hyn oedd y dŵr yn ei ddangos. A'r llais yn dod o'r nef. Hwn yw fy mab, yr anwylyd. Be mae'n golygu i ddweud fod Iesu wedi dod trwy dŵr? Be mae'n golygu i ddweud fod y dŵr yn tystio i Iesu yw hyn? Mae'r dŵr yn dangos fod Iesu yn berffaith. Mae'r dŵr yn dangos mae Iesu yw y Crist. Mae'r dŵr yn dangos fod yn hollol lan ac yn hollol bir. Doedd dim byd ganddo fe i gyffesu ar lan yr Iorddonen na chwaith yn y blynyddoedd na ddilyn hynny. Temptasiynau'r diafol, holl gasineb a gwrthwynebiad y byd, fe wnaeth ddim drwg. Nath feddwl ddim byd drwg. Oedd na ddim drwg ar ei wefusa. Wrth i Ioan yn hyn dweud fod Iesu wedi dod trwy ddŵr, mae'n dweud pan ni'n edrych ar Iesu, ni'n gweld un perffaith. Ni'n gweld un cyfiawn. Ac wrth gwrs, mae hynny yn hollol hanfodol. Mae hynny yn fwy na beth oedd yr gai athrawon siwr o fod yn ei ddweud. Ond nhw yn dweud, oedd Iesu di dod ac oedd e yn llawn o'r ysbryd glân ac oedd e yn berson special. Ond nhw siwr o fod ddim yn dweud hyn. Fod e'n berffedd. Fod e'n ddi-bechod. Fod e'n fab Duw yn lan ac yn gyfiawn. Fod e'n berffeth i fydd, wnaethon ni sôn lot o throswetha am ei fyddod yn do. Pwysigrwydd ein fyddod ni, ond gobeithio bod fi hefyd i cyfleu mae'r peth pwysica y peth sy'n achub yw hyn. Dyma'r peth anfodol, bod yn ei fydd. A dyna pam wrth gwrs wedyn, pan mae Iesu yn cael ei ladd, pan mae y bicell yna mynd i fewn i'w ochr oes mae yna ddŵr yn llifo allan. Mae fywyd perffaith yn cael ei dystio iddo fyno. Mae'r dŵr yn llifo allan, y dŵr yna'n dod mwyn ein golchi a'n glanhau ni. Mae'r dŵr yna'n tystio bod wedi cyflawni yr hyn mae pob un arall wedi methu wneud, sef byw bywyd perffaith ger bron Duw. A mae hyn yn dod yn ni at yr ail dyst. Mae'r dŵr yn bwysig, mae'n hanfodol, mae fyddod Crist yn gwbl hanfodol, ond mae Ioan yn syth yn mynd ymlaen i ddweud fod yna tes arall sydd yn hanfodol, sef y gwaed. Dyma'r un a ddaeth drwy ddŵr a gwaed Iesu Grist. Nid trwy ddŵr yn unig, ond trwy'r dŵr a thrwy'r gwaed. Hynny yw, oedd angen bywyd perffaith yr arglwydd Iesu Grist. Ond oedd angen mwy na hynny
Hefyd, roedd angen aberth gweidlyr. Felly'r ail dyst, y gwaed. Nawr, fi'n siŵr bod llawer ohoni nawr yn teimlo chydig bach yn fwy hyderus. Hynny, mae y tyst yma, neu tystiolaeth y gwaed, mae'n tipyn symlach, neu tipyn cliriach i ni i'w ddeall. Hynny, mae dynnu'r cyfeiriad yna wedi sôn amdano fe'n barod, y dŵr a'r gwaed yn llifo o'i ystlys, ond hyd yn oed o fewn y llythyr yma. 1 Ioan pennod 1, adnod 7, mae Ioan di cyfeirio yn barod yn dod. Pennod 1, adnod 7. Os rodiwn yn y goleuni fel mae ef yn y goleuni, mae gennym gymundeb a'n gilydd, ac mae gwaed Iesu, ei fab ef, yn ein glanhau ni o bob pechod. Mae gwaed Iesu, ei fab ef, yn ein glanhau ni o bob pechod. Chi'n gweld, doedd e fuddod Iesu. Mor hanfodol oedd hynny, doedd e ddim yn ddigonol yn ddoi hun mwyn ein hachub ni. Oedd e'n ddigonol iddo fe, bydde fe wedi gallu ymddangos ger bron y tad a chyflwyno ei hunan fel oedd e a chael ei dderbyn, ond bydde hynny ddim wedi gwneud unrhyw wahaniaeth nag unrhyw lles i ni. Dyma'r broblem sylfaenol gydag unrhyw safbwynt, unrhyw athrawiaeth sydd yn dweud fod Iesu, fywyd e a'i farwolaeth e, jyst yn esiampl, jyst yn batrwm i'w ddilyn. Chi'n gweld, ie, mae'n wir, mae Iesu yn esiampl, fe yw'r esiampl perffaith, ond dyw ei esiampl e ddim yn gallu achub. Gallai ddilyn ei esiampl e, ond mae fe ddilyn ei esiampl perffaith e yn berffaith, a felly dyw e ddim yn mynd i wneud gwahaniaeth. Fyddai beth yn gallu ymddangos ger bron y tad a dweud wrtho fe, edrych ar sy'n i fyd i dilyn esiampl yr arglwydd Iesu Grist. Na. Mwyn iddo fe ein hachub ni, mwyn iddo fe fod y Crist, roedd angen i'r bywyd perffaith yna i'w gael ei roi fel aberth. Wel, dyna yw gwaed. Siarad yn feiblaidd, os chi'n mynd trwy'r Hen Testament, does na ddim amheuaeth, mae'n hollol glir, does na ddim dadl am hyn mewn gwirionedd. Beth yw gwaed? Gwaed yw bywyd. Yn y gwaed, mae'r bywyd. Wrth i Iesu roi ei waed, mae Iesu yn rhoi ei fywyd. Trwy ei aberth mae'r bywyd perffaith yna yn cael ei gyflwyno ar ein rhan ni yn ein lle ni. Fel yr holl aberthau hynny yn yr Hen Testament, yr holl anifeiliaid hynny nath roi ei gwaed nhw, nath roi ei bywydau nhw fel dirprwy, fel substitute. Mae wedi dod yna, a mae wedi rhoi ei waed ond mae yn rhagori ar aberthau'r Hen Testament, achos mae yn aberth gwbl addas a gwbl ddigonol. Be fi'n golygu? Wel, mae'n addas i roi ei fywyd drosto ni mewn ffordd doedd defyd a gwartheg byth. Doedden nhw beth yn gallu sefyll mewn gwirionedd tros bobl. Ond mae y mab, y Duw ddyn, yn addas. A mae fywyd perffaith yn ddigonol. Hynny yw, oedd yr holl anifeiliaid hynny oedd yn cael ei lladd. Doedden nhw ddim yn berffaith. Hynny yw, o'ch chi fod i'r o'r gorau ydych chi, ond dyw ni fel ddim yn gallu, yn ei hanfod bod yn beth perffaith, wedi byw yn gyfiawn ger bron Duw, dyw e ddim yn neud sens. Mae'r arglwydd Iesu, yr un sydd wedi dod trwy ddŵr, mae hefyd wedi dod trwy ddŵr a gwaed. Sut mae'r gwaed yn tystio i Iesu?
Hynny yw, does dim amheuaeth os e bod Iesu wedi gweidi, ond mae llawer o bobl wedi gweidi, ond beth sy'n wahanol am ei waed e? Wel, y gwahaniaeth wrth gwrs yw fod e wedi rhoi ei waed, wedi rhoi ei fywyd, wedi cael ei gladdu mewn bydd, ac yna wedi atgyfodi. Wrth i ysbryd Duw atgyfodi Crist o'r bydd, wrth i'r Crist atgyfodedig gael ei ddyrchafu yn ôl i'r nefoedd, i ddeheulaw y tad, roedd hynny yn tystio fod y gwaed wedi dderbyn. Mae'r gwaed gafodd ei dywallt ar y groes wedi cael ei dderbyn. A felly mae'r gwaed gyda'r dŵr yn tystio fod y bywyd perffaith wedi cael ei roi yn aberth perffaith mwyn delio gyda'n pechod ni yn berffaith. A mae e wedi llwyddo. Mae wedi cwblhau ei waith. Ar y groes mae'r arglwydd Iesu yn dweud gorffennwyd. Ond ni ddim yn gweld cadarnhad y geiriau hynny tan y trydydd dydd pan mae'r bydd yn wag a mae'r gwaed yna wedi talu pris dyled pobl ddew. Mae'n y dystiolaeth fyna. Os oedd bywyd Iesu ddim yn ddigon, os oedd ei aberth ddim yn dderbyniol, yna bydden y dal corff yn y bydd. Ond yna mae Iwan yn sôn am dyst arall yn dydi. Sef yr ysbryd. Yr ysbryd. Dyma'r un a ddaeth trwy ddŵr a gwaed, Iesu Grist. Nid trwy ddŵr yn unig, ond trwy'r dŵr a trwy'r gwaed. Yr ysbryd yw'r test. A mae'r ysbryd yw'r gwirionedd. Oherwydd mae tri sy'n tystiolaethu, yr ysbryd, y dŵr a'r gwaed, ac mae'r tri yn gytun. Ni wedi gweld yn barod yn do. Oedd gan yr ysbryd rôl yn hystiolaeth y dŵr ac yn hystiolaeth y gwaed. Hynny yw, yn y dŵr, pan gafodd Crist i fydyddio, mae'r ysbryd yn dod i lawr, yn cadarnhau pwy yw e. Cadarnhau mae fe yw y Meseia, yr un ddibechod. Ac yna, wrth i Grist farw ac wrth iddo fe gael ei atgyfodi, mae'r ysbryd yno ar waith. Yn cadarnhau, yn tystio i effeithlonrwydd y gwaed. Ond mae'r ysbryd yn tystiolaethu mewn ffordd pellach hefyd yn dydi. Mae'r ysbryd glân yn tystiolaethu i bwy yw Iesu, sut? Wel, trwy gael ei roi i bobl Iesu. A ddydd Pentecost, mae'n cael ei dywallt allan ar yr eglwys. A pan mae person yn credu, mae'r un ysbryd hwnnw yn dod i fyw yng nghalon y Cristio. Dwchwch eto ar adnod y 10 ymlaen. Mae gan y sawl sy'n credu y mab Duw y dystiolaeth ynddo'i hun. Mae'r sawl nad yw'n credu Duw yn ei wneud ef yn gelwyddog, am nad yw wedi credu'r dystiolaeth mae Duw wedi rhoi. A hon yw'r dystiolaeth bod Duw wedi rhoi i ni fywyd tragwyddol. Mae'r bywyd hwn yn ei fab, y sawl mae'r mab ganddo. Mae'r bywyd ganddo. Y sawl nad yw mab Duw ganddo, nid yw'r bywyd ganddo. Trydydd tystiolaeth, y trydydd trist, yw yr ysbryd sydd yn cael ei roi i'r eglwys. Nawr, mewn un ystyr, mae'r dystiolaeth yma chydig bach yn wahanol i'r dŵr a'r gwaed, yn dydi? Hynny, mae yn ddigwyddiad hanesyddol, ar ddydd Pentecost, mae ysbryd y gwirionedd, ysbryd y Crist, y Meseia, yn disgyn ar y disgyblion, mae'n dod lawr
Fel nath ar Crist yn ei fedydd, mae'n dod lawr yn awr ar yr apostolion, a'r disgyblion, lle o'n nhw, mae'n ei llenwi nhw. Mae'n ei llenwi nhw efo awdurdod, a nerth, a dewrder, ac maen nhw'n cael ei anfon allan i dystio Iesu. A mae'r ffaith fod hynny wedi digwydd ar ddiwrnod, ar achlysur penodol, hanesyddol, mewn man daearyddol penodol, mae hynny yn dystiolaeth. Mae'n dystiolaeth fod Crist wedi llwyddo a fod wedi cadw ei addewid e. Nath e ddweud, pan fyddai'n eich gadael chi, peidiwch digaloni achos byddai'n anfon un arall. A mae e sydd wedi marw nawr, wedi atgyfodi, wedi esgyn, mae e wedi cadw ei addewid. Ac eto mae dystiolaeth yr ysbryd chydig yn wahanol ar yr un pryd, oherwydd i ni, o ddim yno ar ddydd Pentecost, mae'r dystiolaeth yma yn rhywbeth mewnol, yn rhywbeth sydd yno ni. I ni ddim jyst yn gallu pwyntio nôl i y dŵr, y medydd Crist. I ni ddim jyst yn pwyntio nôl i'r gwaed a'r groes Crist, ond ni'n gallu pwyntio mewn. Adnod 10, mae gan y sawl sy'n credu y mab Duw y dystiolaeth ynddo ei hun. Hynny yw, mae'r Cristion wrth gredu yn derbyn yr ysbryd glân. I ni'n derbyn bywyd tragwyddo. I ni'n derbyn bywyd Crist. I ni'n derbyn y mab trwy ei ysbryd. Ond ar yr un pryd, mae'r ffaith ein bod ni wedi credu, yn ffaith y bod ni wedi derbyn gair Duw, y ffaith bod ni wedi gwahodd yr arglwydd Iesu i fewn i'n bywydau, mae hynny yn dystiolaeth fod yr ysbryd wedi bod ar waith yno ni. Chi weld, heb fod yr ysbryd yn dod ac yn rhoi boed, heb fod yr ysbryd yn agor ein llygad ni i weld ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Crist, byddwn ni ddim wedi dod i'w adnabod. Os nag ych chi wedi credu, eto, ar y pwynt yma, mae'r arglwydd yn galw arnoch chi i wneud hynny. Mae eisiau chi edrych ar dystiolaeth hanesyddol, y dystiolaeth yna o'r dŵr a'r gwaed, y bywyd perffaith, yr aberth gweidlyd, a mae hefyd eisiau chi dderbyn y dystiolaeth yma wrth i'r ysbryd eich cynhyrfu chi. Wrth i chi ffeindio'ch hunan yn ymateb. Yn gweld, mae hyn yn gwneud synwyr. Fi yn bechadur. Na, fi ddim di llwyddo i fyw yn ifydd i Dduw. Mae Iesu, yr hyn fi'n weld ohono fe, mae e yn apelgar i fi. Nawr, fi eisiau ei adnabod Fi eisiau ymddiried ynddo fe. Wel, mae'r dystiolaeth yno. Mae'r ffaith bod chi yn teimlo hyn, yn ymateb fel hyn, yn dystiolaeth nawr, bod yr ysbryd ar waith yno chi. Ac i chi sydd wedi credu, mae'r dystiolaeth yno hefyd. A dyma'r pwynt mae o'n ei ddweud, mae'r dystiolaeth, y test yma, yno chi fel Cristnogion. Mae'r ffaith bod chi wedi credu, mae'r ffaith bod chi wedi edifarhau, mae'r ffaith bod chi wedi troi o'ch pechod at yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r ffaith bod chi yn ei ddilyn Mae'r ffaith bod chi'n barod i ddioddau ac aberthu ei fwynau. Mae'r ffaith bod chi'n cael eich traws newid o ddydd i ddydd. Mae'r ffaith bod chi'n sefyll ar wahân i'r byd o'ch cwmpas chi. Mae'r ffaith bod chi'n dwyn ffrwyth ysbrydol. Yn dystiolaeth o pwy yw Iesu, achos byddai'r newid yna ddim yn gallu digwydd hebddo fe. Rwy yn credu, helpa fi yn fy anghydyniad.
Dyma dystiolaeth Duw. Mae'n siŵr bod llawer ohonoch chi'n gwybod hyn, ond yn y gyfraith Iddewig, oedd angen 2 neu 3 o dystion mwyn cadarnhau bod rhywbeth oedd yn cael ei ddweud yn ddibynadwy. Os o'ch chi mewn llys barn, o'ch chi methu derbyn tystiolaeth. Un person oedd eisiau 2, wir oedd rili eisiau 3. Mwyn gallu bod yn sicr mae dyna oedd y gwir. Dyma pwynt Iwan fan hyn, mae gennym ni y 3 yma. Mae 3 sy'n tystiolaethu, yr ysbryd y dŵr a'r gwair, mae'r 3 yn gytun, does yna ddim gwrthweid o fath yn y byd. Os ydym yn derbyn tystiolaeth pobl feidrol, mae tystiolaeth Duw yn fwy. Hynny yw, dyma'r tystiolaeth mae Duw ei hun wedi rhoi. Gallwn ni ddibynnu arno fe, gallwn ni gredu e. Ac wrth gwrs, nid dyma'r unig tystiolaeth. Na, wrth gwrs, mae pob math o bethau eraill sydd yn cadarnhau ac yn pwyntio at wirionedd pwy yw Iesu, gwirionedd yr Efengyl, gwirionedd gair Duw. Ond bore yma, mae Ioan yn rhoi rai ni. Y dŵr, y gwaed, a'r ysbryd. Tystiolaeth hanesyddol, tystiolaeth dibynadwy, tystiolaeth sydd hyd yn oed ynom ni. Gadewch i ni gredu'r dystiolaeth yna. Gogoniant yw enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd wrth i ni orffen rhif 23 yn atodiad ni. 23. Ger bron fy niw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilith. Yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eiriol trosof byth. Fe seliwyd fe enw ar ei law ac ar ei galon raslon wyl. Gwn, trasaif fy ngheidwad dra, na chaf yng ngwrthod gan fy niw. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, dyn gilydd.
Anywyddi, arglwydd yn Duw, felly ni'n diolch I ti. Dy fod ti yn ddew sydd yn siarad ac yn rhoi tystion, tystiolaeth I wirionedd y neges yma. Ac arglwydd, ni'n diolch am bwy yw Iesu, ni'n diolch am y cwbl I ni wedi gweld amdano fe y bore yma, ac y cwbl I ni weld ohono fe yn dy air di, mae mor rhyfeddol a arglwydd ni'n gofyn nawr. A mi wedi helpu ni bob un. Helpu ni I gredu a helpu ni yn ein anghredyniaeth arglwydd. Helpu ni ymddiried y mywyd ac aberth ac gwaith ysbryd yr arglwydd Iesu Grist. Bydd gyda ni weddill y dydd yn bendithio yn cymdeithas ni a'n gilydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw gynheiddiant yr arglwydd Iesu. Amen.